I'm not a fluent Welsh speaker, but today I'm going to try to do my video in Welsh. You can find the translation on my website into English. Nad oif yn siaradwr Cymraeg rigl, galaf fynd haibio. Mae'r iaith wedi cydblethu a na'i'n diwylliant, ond mae'n faith drist bod llai nag un o bob pimp yn gallu siarad na'i ddeall iaith ein cyndadau. Mae hi'n ar gwaethaf 20 lle mae pob plentyn yng Nghymru wedi cael ei ddysgu Cymraeg nes ei fod yn 1 ar 15. Rwyf am weld nifer y siaradwr Cymraeg yn tyfu, ond ni fyddwn yn cyflawni hynny trwy fabwysiadau, targedau, mim pwyol. Y ffordd orau i dyfu'r iaith yw ei gwneud hi'n haws i oedolion ddysgu, heb os mae'r iaith wedi dioddef yn ystod y pandemig gan fod llawer o rini wedi methu a sgwrsio eu plant yn Gymraeg. Mae angen i ni sicrau gwersi am ddim i unrhyw un sydd eisiau dysgu Cymraeg a gobeithio. Trwy ddefnyddio technoleg, y gallwn wneud dysgu hyd yn oed yn haws ac yn fwy cyflais. Diolch yn fawr iawn.